Hello, ສະບາຍດີ, a'hneiv laengz zingh camv oc duqv buangh mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Mienh muoz aac, maiv lauh taux hnyangx aqv loh oc, mbuo taux naaiv siang-hnyangx naaiv, hnyouv jorm jorm wuov ni oc, mbuo taux wuov siang-hnyangx naaiv mbuo duqv siang-mbi zuqv oc, duqv wuov siang-ga'naaiv nongh oc, mbuo duqv wuov siang-jauc oc, jauv-siqv mbuo duqv ndiuc jaang oc. Yie hnamv daaih taux hnyangx mbuo haiz hnyouv jorm jorm wuov, lamh duqv buangh mbuox doic oc. Da'nziaauc aqv nyei. Faaux naaiv dauh oc, yie gorngv taux i buo diuh oc, mbuo Iu-Mienh nyei gouv hnangv nor oc, leiz naaiv nor, yie mv zuqc yie mbuo naaiv Lào Cai saengv Sapa huyện haic doix nyei lorqc, hnamv baac hiuv duqv mienh muoz yiem baeqc norm saengv oc, baeqc norm guoqv se doic nyei fai mv doic. Naaiv yietv bieqc wuov hnyangx oc, ninh se maaih camv norm gih nyei, mbuo hiuv duqv gih, domh gih oc, mbuo gorngv gih yienh hnoi naaic ninh se gih ndaangc nyei aqv. Liuz wuov taux wuov gih nziaauc, gih mba'ong oc. Ih hnoi naaiv yie mv gorngv taux wuov gih domh gih oc, mv gorngv taux gih yienh naaiv, gih yienh hnoi naaiv, yie gorngv taux wuov gih nziaauc ziouc gih mba'ong. Weic zuqc gih nziaauc ziouc gih mba'ong naaic, yie oix gorngv taux naaic ninh wuov, yiem zuqc mbuo naaiv mbuo buatc mv guangc duqv oc, mbuo daaih nzipc wuov ong-taaix jauv oc, ong-gux wuov ninh mbuo zimh daaih, zunh daaih yietc doic nzipc yietc doic oc, haiz ninh mbuo gorngv duqv hnangv nor, mbuo yaac zuotc jienv nor zoux hnangv nor. Weic zuqc gih nziaauc naaic ninh ndortv zuqc wuov 20 hlaax 20. Gih mba'ong ninh se ndortv zuqc wuov 3 hlaax 11 naaiv deix i norm hnoi nor, yietc hnyangx, suv hnangv yietc hnyangx oc, ninh mv tuic duqv naaiv deix i norm hnoi. Gih nziaauc naaic ninh se hnangv nor oc, ih zanc yie gorngv taux oc, yiem yie mbuo naaiv deic-bung ninh se hnangv nor. Gih nziaauc naaic ninh se oc, fih ndaangc muonz oc, hnangv wuov yiem zuqc wuov 10 hlaax 19 naaic muonz naaic, mbuo zuqc mingh gaeqv oc, gaeqv ndau wuov dangh cov, gaeqv ndau wuov mba'ndaauh oc, gaeqv ndau wuov nqaang daaih, mbuo nzuonc biauv daaih, mbuo zorqv daaih nyatv nyatv jienv nor oc, nyatv jienv hnangv mbuo litv nor naaic, liuz mbuo dorh mingh ndapv jienv wuov jauv-caax oc, jauv-caax, jauv haaix ndau wuov mbuo maaih jauv daaih wuov oc, mbuo zorqv ndapv jienv naaic nor, zorqv wuov an jienv. Yie se wuov oc, buatc maaih mienh muoz an buo diuh buo norm oc, ninh nyatv daaih an buo norm, mv baac maaih mienh an gauh camv gauh zoux nyei lorqc. Yie buatc wuov ninh mbuo camv buonc mienh an buo norm naaic. Zorqv la'bieiv ndapv jienv oc, ga'naaiv hnoi oc, 10 hlaax 20 naaic mbuo yaac mv zuqc zoux aqv. 10 hlaax 20 nor hnoi naaic mbuo yaac duqv nziaauc oc, mienh muoz daaih ziouc mbuo nziaauc oc, mbuo duqv ziouc mienh muoz nziaauc. Liuz dongh naaiv 20 naaiv norm hnoi oc, mbuo zuqc gih haaix nyungc, mbuo gih oc, mbuo mv wuov mbui oc, mbuo mv dorh ga'naaiv normh oc, ga'naaiv maeng oc, mbuo dorh bieqc biauv oc, ninh se gih hnangv nor. Liuz mbuo aengx mv nzengc jaax, mv mborqv jaax oc, mbuo mv mingh gemh, mv mingh liangc oc, mv mingh faaux mbong, faaux dorngx, faaux mbong, faaux ndeic zuangx ga'naaiv oc, mbuo mv nopv cen oc, mv nopv porng, mv witv ndau, camv diuh nyei lorqc. Mbuo gorngv zunv daaih bun mbuo taux norm hnoi naaic mbuo yiem biauv nziaauc oc, maaih gih da'yietv mbaeqv mbuo mv dorh ga'naaiv bieqc biauv oc. Mienh muoz, mbuo mv dorh ga'naaiv bieqc biauv ziouc mbuo mv biomv aqv. Hnangv da'beiv beiv mbuo biomv douz oc, biomv douz fai wuov ndau wuov, mbuo hiuv duqv hiuv daaih oc. Loz-hnoi naaic ninh hnangv nor, loz-hnoi naaic ninh mbuo mienh naaic ninh mbuo jienh daav hieqv oc, daav hieqv daav porng daav nzuqc naaic ninh mbuo daav hieqv naaic, ninh mbuo taux naaiv norm hnoi ninh mbuo zunv daav hieqv, ninh mbuo zunv cuix naaic louh naaic, ninh mbuo gorngv cuix louh naaic ninh yaac maiv maaih nziaauc, ninh zungv hnangv nor gorngv daaih. Mbuo se mangc mv buatc mbuo zorqv hiuv lorqc, haiz die maa oc, ong-gux ninh mbuo gorngv daaih mbuo yaac zuotc jienv gorngv hnangv nor. Daaih norm gih nziaauc naaic ninh se hnangv nor, gih nziaauc naaic liuz, ninh gih mbaeqv hnangv nor, gih daaih mbaeqv bun mbuo Iu-Mienh duqv haaix nyungc oc, haiz Ziouv mienh gih duqv nongc mbaeqv yaac duqv nongc nyei, haiz bun gorngv hnangv nor. Ninh gih jienv nor liuz mbuo bun mbuo biauv jaa-dingh oc, mbuo nyei faaux gemh faaux liangc faaux ndeic zuangx naaiv yauh heiv naaic bun ninh maaih nziaauc daaih, nziaauc yaac buonv mv kingx oc. Mbuo la'hnoi naaic hiuv duqv daaih ninh mbuo jienh zuangx mbiauh ndeic, zuangx wuov mbong nyei dorngx oc, zuangx wuov zorng, mbuo zuangx ih gorn naaiv mbuo yaac zuqc zuangx mbiauh nyei oc, mbuo yaac zuangx wuov lingh nyei dorngx oc, ninh zuqc maaih kingx nyei, mbuo hiuv duqv daaih mbuo gih duqv nongc, mbuo yaac duqv nongc haic nor gorngv hnangv nor lorqc. Mbuo yaac mv hiuv mangc mv buatc, mbuo zuotc jienv gorngv hnangv nor. Ninh gih duqv nongc oc, loz-hnoi naaic ninh mbuo biauv naaic, mbuo jienh gomv nqaan oc, mbuo gomv nqaan naaic ninh gih duqv nongc, ninh mv nziaauc mv buatc biauv oc, nziaauc mv buatc nqaan. Ih gorn naaiv mbuo gomv wuov nguaaz daaih, ninh gih duqv nongc wuov nziaauc mv buatc nguaaz naaic, haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor, mbuo yaac zuotc jienv gorngv. Liuz gih nziaauc ninh se hnangv nor oc, mbuo aengx gorngv taux wuov gih wuov mba'ong wuov, ninh gih haaix nor, gih mba'ong naaic ninh se zuqc lengh mv go hnangv nor lorqc, mv baac ninh ndortv zuqc wuov 3 hlaax 11 naaiv norm hnoi, mbuo Iu-Mienh nyei yangh lingc naaiv oc, mienh muoz, ninh ndortv zuqc naaiv norm hnoi 3 hlaax 11 naaic, gih mba'ong naaic ninh se mv zuqc hnangv wuov mbuo gih nziaauc mbuo nyatv ga'naaiv ndoh ndapv wuov jauv oc. กี่โมง naaic mbuo se taux wuov naaic, naaiv norm hnoi mbuo se yietc zungv yiem biauv oc, mbuo zorqv mingh gemh, mingh liangc oc, mingh ndeic hnangv naaic nor. Naaiv deix i norm hnoi mbuo ninh hnangv nor ninh mingh gemh, mingh liangc, mingh ndeic. กี่โมง naaic ninh zungv hnangv nor, mbuo taux naaiv norm hnoi naaic mbuo zungv duqv yiem biauv nziaauc daaih lorz muoz lorz doic oc, mbuo hiuv duqv naaiv norm hnoi daaih mbuo zorqv muoqv mbui naaic, mbuo mingh huiqv ndau, mbuo mingh gemh, mingh liangc, mingh ndeic, mbuo yiem biauv nor. Yie hnamv daaih mbuo caux naaiv Iu-Mienh ninh zuqc cuotv naaiv deix ging oc. Ging naaiv yie hnamv daaih loz-hnoi wuov fih ndaaih hingv wuov oc, mbuo mienh, mienh maanh nyei zoux oc, mingh jauv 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 louh ninh mv hnangv duqv ih zanc naaiv mbuo gih cie nyungc nzangv ninh siepv oc faam mbietc. Loz-hnoi naaic ninh mbuo hnangv nor, dapv beiv oc maaih die maa ninh bungx sieqv mingh go oc. Sieqv ninh mbuo oix daaih duqv taux die maa naaiv nziaauc, ninh zuqc yangh jauv daaih, yangh jauv daaih taux naaiv yaac zuqc maiv yietc hnoi gong aqv. Ninh mbuo yaac zuqc zeix cuotv daaih maaih naaiv deix ging naaiv bun ninh mbuo gu'nguaaz fu'jueiv ninh duqv mingh daaih nziaauc oc. Die maa yaac duqv buangh fu'jueiv, fu'jueiv yaac duqv buangh die maa oc, fu'jueiv yaac duqv buangh ong-gux. Yie hnamv daaih hnangv nor lorqc, hnamv deix, mv baac hiuv duqv yie hnamv hnangv nor se duqv zien nyei fai mv zien oc, hnamv duqv zeiz nyei leiz fai mv zeiz oc. Yie gorngv hnangv nor beiv duqv wuov ninh se mengh nyei fai mv mengh oc. Hnamv baamh mienh muoz yiem baeqc norm saengv, baeqc norm guoqv oc, meih mbuo se maaih ging yie hnangv yie mbuo naaiv nyei fai mv maaih oc? Meih mbuo ging se doic yie mbuo naaiv fai mv doic oc? Meih mbuo ging se ndortv zuqc mbuo ging nziaauc ziouc ging mbuo ong, ong se ndortv zuqc doic fai mv doic. Mv baac naaic se cuotv hnyangx nor ninh se maaih camv norm ging gau lorqc mbuo Iu-Mienh naaiv. Maaih deix ninh mbuo yaac suqv ging sienx nyei, ging duqv jienv nyei. Wuov maaih zih hlaax 15 guoqv naaic ninh maaih camv nyei lorqc. Maaih camv nyei, mv baac wuov deix i norm hnoi naaiv ninh yiem guei dingc naaiv ninh mv pien duqv mbuo yie daaih oix gorngv daaih. Naaiv daaih bun meih mbuo oc, mbuo lomh nzoih mienh ziouc mienh oc, Iu-Mienh ziouc Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh ziouc Iu-Mienh sieqv naaiv, mbuo dorh nzoih caangh laangh mangc gaax. Meih mbuo deic-bung se hnangv yie mbuo fai hnangv oc, yie mbuo deic-bung se hnangv meih mbuo hnangv hnangv. Hnamv baamh mienh muoz haaix dauh wuov haiz muangx duqv bieqc hnyouv lorz meih mbuo muangx oc, meih mbuo muangx haiz mv bieqc hnyouv lorz meih mbuo mv bieqc haaix nyungc lorz meih mbuo patv jiex oc. Liuz patv jiex liuz meih mbuo haiz muangx duqv lorz meih mbuo yaac comment daaih. Liuz comment daaih ga'ndiev video juoqv naaic liuz yie duqv hiuv oc, duqv buatc mangc gaax meih mbuo oix ziux haaix nyungc wuov oc, meih mbuo haiz oix mangc haaix nyungc wuov oc, yaac gorngv mbuox yie oc, yie maaih ziangh hoc oc, yie mingh ziux duqv lorz yaac ziux, ziux mv duqv lorz yaac gorngv mbuox meih mbuo oc, comment mbuox meih mbuo mangc gaax. Mv baac oc, meih mbuo yiem meih mbuo deic-bung oc, yaac zuqc ziux deix bun yie mbuo oc, ziux deix bun yie mbuo naaiv jiex mbong nyei dorngx naaiv, gemh zaangc oc, nyei juangv nyei dorngx naaiv, yie mbuo yiem naaiv se deix ih hnoi naaiv juangv gorx lorqc. Ninh a'hnoi nyei hnoi ninh horpc deix, ih hnoi naaiv daaih mingh naaiv, mv baac ninh mbuo gorngv deix juangv nyei. Hnangv nor oc, laengz zingh oc mienh muoz, yietc zungv mienh muoz mbuo dorh nzoih jiex naaiv aav lamh taux naaiv siang-hnyangx dauh dauh duqv baengh orn oc, dauh dauh jauv njien-youh. Mbuo jiex norm siang-hnyangx gorngv dauh dauh gorngv baengh orn, maaih qaqv maaih leiz wuov oc. Laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Gapv duqv beic sou naaiv, hnangv baac mienh muoz haaix dauh oix nor taux aqv, mienh muoz heuc daaih bun yie oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie photo duqv da'maaih daaih nyei. Mienh muoz oix nor laaix heuc daaih bun yie gaax wuov Facebook oc, Facebook se heuc wuov Zaux Nzuonx Zanc naaic, mienh muoz ziouc dorh mangc naaiv norm mbuox naaiv. Ga'naaiv heuc mienh muoz heuc daaih bun yie gaax wuov telephone oc, số điện thoại naaic 0339 oc, 790 614. Nor oc mienh muoz, laengz zingh camv oc.